Vinaka, vakauta tiko mai nomu kerekere, vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi ena sere. Kua tale ni vola vakabalavu nomu kerekere. Mo vola tale tiko mai vaqo, keitou kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi mai kina. Kua tale ni vola mai ya. Vola sara ga mai na yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, qai vola sobu e lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Ena vakarawarawataka tale ga na noqu na wilika lesu yani vei iko. Kevaka iko na vola tale tiko mai vakabalavu, ena dredre tale na noqu lai wilika. Yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Vinaka, na voqa ni tu mai Maciu Salauca kei na wai katakata vure e dela ni Nukuvula ena sere Desperately in Love. Bula vinaka Patimosi na Waqa ni Valu, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Bucalevu, na koro Ubu, na loma ni yasana vakaura Gaura. Baladina Direki Rabuli, Rabuli family, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Vunivau, mai Labasa. Bula vinaka Lipa Lovo Bola Tagane, qai nanumi tiko na sere ka tarava qori vei keitou na gunu yaqona tiko ena Naivimoli Dreketi, marautaki tiko ga qo na lori vou nei Tatia, Livai Qativi, Siliva vata kei Marica. Bula vinaka tale ga mai Laqere ga qo, Andrew, Elena, Sainimili kei Kalesi. Bula vinaka tale ga, Tuqeta Roba. Tuqeta Roba. Vakanuinui vinaka tiko yani na yakavi vinaka nikua ena Yale District School Compound mai Kadavu, me nanumi tiko o Sala, o Sake, o Sai, o Di vata kei Kele. Bula vinaka tale ga Aisake Isaac, cola vina, sema tiko yani qo i Votua mai Ba. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Vinaka na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Na iwase ni gauna ka sauma tiko vei kedaru o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani na iqaiqai lesu ki vale ni sa suka tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika20 ni siga ni vula oqo o Noveba. Sa vakanuinui vinaka ni na daumaka na igolegole lesu ki vale. Vei iko tale ga na draiva kerekere, draiva toka ga vakamalua. Ena sivi tiko ga ena rawa ni na kauti iko mai na dua na vanua ki na dua tale. Iko sa kila tu ga na speed limit i gaunisala. Kua ni o vakusakusa, tau ni uca, sisisi na gaunisala, ena rawa ni na vakavuna na vakacalaka, rawa ni tini na mavoa, rawa ni yaco sara na leqa. Kevaka iko na sega ni na qarauna na ivakarau ni nomu vakau lori ena yakavi vinaka nikua. Draiva tu ga vakamalua, o na yaco ga ki na vanua iko via yaco tiko kina. Kevaka iko gole tiko i Suva kei Nausori, Nausori ena warai ni dro, ena tiko ga vakadua. O iko ga mo kauti iko ga vakamalua na nomu draiva e gaunisala. Au kerea toka ga qai share-taka tiko yani na video oqo. Share-taka vei ira na nomu friends me ra dau sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel, e se bera vakadua ni ra se sema kina ena dua na gauna. Share-taka vua na video oqo. Kevaka tale ga se bera ni o like-taka na VTFM Facebook page, like-taka na page. Like-taka ka share-taka na page ni VTFM Facebook ki vei ira na nomu friends, me ra add friend tale ga mai. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakuri tale yani na nomuni nanumi ena sere. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere, bula vinaka Tinai Jo. Vinaka vakalevu na sere sema sara tiko mai na iBorebore. Rau se qai lesu tu beka mai na Savasava ena yakavi nikua, keirau lesu tu ga mai na Savasava, o Kiti ga qo vata kei Mere. Bula vinaka Tui Nasavasavu, Mere Saini, bula sia, sa suka tu qo na job, sa loloma sara tu yani na koro Vaturomulo. Na vuvale kece sara vakabibi kei na vuvale na Tui Nasavasavu, kei na vuvale na Balai na Gasau. Sa loloma bibi sara tu yani New South Wales, vakau sara tiko mai kina na veinanumi qo. Bula vinaka Kei Takala Barau, Colovena e Lautoka, Vitogo, o Redi, ena Redi Farm, o tamai Mere, tinai Mere, Botei, Qali vata kei Ana. Bula vinaka Chicks ni Qwali, na kurokuro ga qo e Nadi, me qai nanumi tiko mai na sere qori o Tai Jo Ravovou, o Lewa Josi, o Mereia, o Nanise kei Chicks ni Qwali ga qo. Vinaka vakalevu sara naita. Bula vinaka, na vakanuinui vinaka ga e vale, o Asinate e Naivimoli, Nakini, na Sepa, o Tatia, o Talivai, o Taqa, o Marica qo ga, qo ga o Inai Suiti. Bula vinaka Josi kei Roko Drava, Pacific Harbour, me qai nanumi tiko mai na sere qori ena yakavi vinaka nikua vei ira kece sara na Vorovoro family mai Verata, mai Nausori, Luisa Nonokoro mai Sawatu District School mai Beqa. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Bula vinaka, Leba Vika. Bula vinaka qo ga e Navaqiqi mai Savusavu. Bula vinaka Tomasi Kautia. Yadra vinaka mata qo ga e Hay, NSW, tamai Noke, tamai Vili, o Moape, o Moriti kei tamai Asena. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka ena yakavi edai. Dou sa nanumi tiko yani ena sere ena yakavi nikua, na voqa ni domodratou na matasere na Tevaka, ena sere Patepate. Voqa ni Domodratou na matasere na Tevaka ena sere Patepate. Sa vo e 11 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 sa na cava tale kina na iwase ni gauna oqo ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka na iotioti ni wasewase ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka tale mai Switzerland. Dou bula vinaka na veitinani dou vakarorogo tiko mai kina ena mataka nikua. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura mai Switzerland. Very good morning to you, Mark and Andy Signa. Na veinanumi mai vei nodrau na o Mita Signa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na matanitu levu o Switzerland ena yakavi nikua e Viti, mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Bula vinaka mai Sydney, Australia. Nanumi tiko kina vei rau na veiwatini o Nems Kataiwai kei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Drau sa bula vinaka na veiwatini, vakavakarau tiko beka o Nems na laki yadra bogi e vale ni cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ni na taleitaki ka marautaki na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua vei kemuni na gone vuli, sa vakarau tiko na sereki ni vuli. So sa tekivu sereki sara tiko yani. Ia sa marautaki tiko na bula ena yakavi nikua vei kemuni na dauvakau lori ena noda veigaunisala kece sara. Ni sa bula vinaka. Qai namaka tale toka ga se qarauna tiko na nomu vakau lori ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na draiva. Sa na cava eke na digidigi. Sa na cava eke na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Qai namaka tale ena yakavi ni mataka.